My team's for you wedi clidoch bocsys esgidio i ddwyrain Ewrop er mwyn ei rhannu i blant y cymunedau tlawd yno. Yn y tŷ bychan hwn, yng nghefn gwlad Romania, mae mam, dad ac 8 o blant yn byw. Mae rhaid iddyn nhw gyd gysgu yn yr un i'n gwely. Mae'r plant mor hapus yn cael agor un o'ch bocsys esgidiau. Sef Natasha am ddechrau ani yr haesod yr ysbwg. Dyma Natasha. Mae hi'n byw hefo'i mam a'i brodyr a'i chwiorydd. Ac mae'n rhaid iddi fwydo ran ei feiliad cyn mynd i'r ysgol. Fe fydd y plant wedi cyffroi'n lan wrth agor eich bocsys esgidiau. Achos dyma, yn aml, ydy ei unig anrheg Nadolig. Dyma Nia o Wrecsam yn pacio'i bocs esgidiau. Mae hi wedi ysgrifennu llythyr a chynnwys ei hun. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd da, dwi'n gobeithio bod hi'n hoffi yr anrhegion mewn yr bocs. Llawer gariad gan Nia. Draw yn Romania, mae Dave Cook o Teams for You yn cyflwyno bocs esgidiau Nia i Emma. This is Nia. Roedd hi wrth ei bodd yn ei agor ac yn hoff iawn o ran recion. My name is Emma. I am 10 years old. I want to thank you for the gifts and wish you a Merry Christmas. Lenwi bocs esgidiau ac anfon neges o gariad yn Nadolig hwn